Xefe Estadu no Xefe Governu hamutuk ho komunidade realiza festa populár ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN, nu'udar membru plenu ba dala 11 iha Palásiu Prezidensiál. Primeiru-Ministru ho delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato kuarta ne'e iha oras besik tuku 6 loraik, hafoin partisipa Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia, hodi ofisializa adezaun Timor-Leste ba ASEAN nu'udar membru plenu ba dala 11. Xefe Governu ho delegasaun sai husi sala VIP besik tuku 7 kalan, no tuir dalan protokolu komunidade barak mak hamriik ho entuziazmu hodi simu Primeiru-Ministru ho delegasaun, komunidade balun ho transporte, balun la'o ain hodi akompaña nafatin Xefe Governu to'o iha Palásiu Prezidensiál iha tuku 8 kalan. Atu festeja populár adezaun Timor-Leste ba ASEAN nu'udar membru plenu ba dala 11, hamutuk ho komunidade sira. Iha festeja populár ne'e, Primeiru-Ministru hato'o nia diskursu, ko'alia barak liu partisipasaun joven sira-nian kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN nu'udar membru permanente. Sá benefísiu maka ASEAN fó mai ita? Ita iha problema barak. Nu'udar nasaun ida foin ukun an. Maski tinan 23 ona, ita iha problema barak tebes. Hotu-hotu ko'alia. Problema iha saúde, problema iha edukasaun, problema iha liuliu iha servisu. Barak dehan tanba sá mak haruka ita-nia joven sira ba Austrália, ba Nova Zelándia, ba Koreia, ba ne'ebé, nusá mak la kria servisu. Fasil tebes. Sira be husu ida-ne'e ne'e, la iha hanoin dehan oinsá mak atu bele kria servisu. Ho ida-ne'e maka ho ASEAN. Liuliu husu ba joven sira tanba tama iha ASEAN la'ós ba ami katuas sira. Ba imi, tanba aban-bainrua ami liu hotu tiha ona, imi mak sei kaer rai ida-ne'e. Imi mak tenke hadi'a imi-nia hanoin. Imi mak tenke hadi'a imi-nia karakter, imi-nia mindset, imi-nia mentalidade. Ha'u dehan baibain ona, imi joven sira ne'ebé balun graduadu tiha ona, balun iha hela besik ona graduasaun. Labele husu ba Estadu, Estadu atu fó saida ba ó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó, kontribui ba rai no ba povu ida-ne'e. Ho ASEAN, ita ne'e mak la konsege muda, ita ne'e maka hanoin bá, hanoin mai maka ho de'it Facebook, ho buat sira-ne'e, bá iha ne'ebá. Bá aprende iha ne'ebá. Iha edukasaun mós sira bele ajuda, iha saúde, koñesimentu kona-ba saúde sira bele ajuda. Kuandu ita temi edukasaun, temi hanoin. Joven ida kuandu graduadu tiha ona la hatene, labele hanoin katak nia hatene buat hotu-hotu ona. Tenke hatene analiza. Tenke hatene haree realidade sira-ne'e, realidade sira-ne'ebá. Ida-ne'e mak ita sai membru ASEAN, loke oportunidade boot ida ba imi atu aprende, atu fila fali mai ne'e, hodi serví rai ida-ne'e. Iha kampu ekonómiku, kampu sosiál, kampu kulturál, iha áreas oioin de'it. Odamatan loke tiha ona ba ita. Loke tiha ona. Depois de ita tama, sira hotu fó parabéns. Parabéns tanba ita tama, ita fiar ASEAN ne'e mak ita tama. Sira dehan, ami nakloke. Ami hakarak ajuda. I saida de'it. Depois de orsamentu aprova tiha husi Parlamentu ne'ebá, ami sei prepara asuntu hotu-hotu ne'ebé durante summit ne'e ko'alia. hodi haluha ba liuliu ba joven sira. Hodi imi komprende, ita tama ba ASEAN ne'e, bele iha oportunidade ita atu hadi'a tan ita-nia kapasidade intelektuál, kapasidade téknika ka lae. Hodi mai serví rai ida-ne'e. Ami sei halo, ami sei hadi'a, sei fó-hatene, sei diskute ho imi. Tanba tama ASEAN la'ós sai membru ASEAN, prontu, ustedes que não vá, ustedes que não vá, ita sai membru ASEAN. Não. Não. Tama ASEAN, ita kontente. Ita kontente tanba loke odamatan ba jovens, ba imi hotu ne'ebé hamriik ne'e, hakarak karik ba aprende tan. Ami sei fó sai regras hotu-hotu kona-ba komérsiu, kona-ba turizmu, kona-ba buat hotu-hotu, regras hotu-hotu. Hodi ita bele entende, sai membru ASEAN, tenke halo saida, bele halo saida. Di'ak ba ita. Maibé, kuandu ita temi di'ak ba ita, ita dehan responsabilidade iha ita hotu nia ulun no nia an. Ha'u labele ko'alia barak. Hanesan loke de'it dalan para ita komprende tanbasá mak ohin loron ita kontente sai 11º membru da ASEAN. La'ós atu tau de'it bandeira, la'ós atu festeja, lae, iha buat barak. Liuliu ba imi joven sira. Buat barak atu imi aprende. Buat barak atu imi bá koko. Se ita ko'alia kona-ba falta de empregu iha Timor, ita sei haree. Bainhira ita dezenvolve kbiit ida-ne'e, imi rasik mak sei kria empregu. Tanba atu aumenta empregu la'ós Estadu bolu tan, bolu tan, bolu tan, polísia bolu tan, bolu tan, F-FDTL bolu tan, ne'e la'ós empregu. Job creation iha atividades ekonómikas. Ida-ne'e mak importante tebes. Ne'ebé ita sei diskute. Sei fó sai ba ita-boot sira. Foin daudauk, ami loke konsulta públika ida kona-ba ekonomia azúl, bolu to'o iha xefe suku sira iha territóriu tomak. Sei loke nafatin para ita hotu bele komprende, bele mós fó hanoin. La'ós rona de'it, rona de'it hein de'it, bainhira mak bolu ha'u ba servisu. Servisu tiha la halo buat ida, ida-ne'e maka ita sei evita. Ho ida-ne'e maka iha konsulta públika ne'e, xefe suku sira mós iha hanoin ruma sira tau hela iha ne'ebá, pergunta ruma sira tau hela iha ne'ebá, sei kontinua nafatin. Kona-ba ASEAN la'ós konsulta públika, mas sei informa ba sosiedade tomak, iha saida de'it mak ita bele aproveita oportunidade ida-ne'e. Atualmente ita-nia kbiit hodi ita rasik hamutuk ho sira bele dezenvolve rai ida-ne'e. Timor-Leste hato'o nia pedidu hodi integra ba organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2011, no iha tinan 2012 sai hanesan observadór durante tinan rua nia laran, maibé iha loron 26 tinan ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ASEAN ba dasan 11. Ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ne'e liuhusi asina deklarasaun ne'ebé asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no asiste diretamente husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Sekretáriu-Jerál Organizasaun Nasoins Unidas António Guterres, líder mundiál sira balun, no líder sira husi nasaun membru ASEAN sira. Lamberto da Silva, Agostinho da Costa, GMN.